Nuuk Film Festival septembarip 18-ianniit 21-ata tungaanut ingerlanneqarpoq. Ulloq siulleq ugguuna malinnaavigisinnaavoq. Ammaanersiornermi filmit marluk assigiinngitsut takutinneqarput. Siulleq piviusulersaarutaavoq Life on the Edge tullialu isiginnaagassiaq Aaga. Isiginnaagassarlu siulleq imminut toquttarnermut pinaveersaartitsineq oqariartuutigaat Aqissiaq Nuka Simpsonilu inuttaritillugu aammalu filmimi aqutsisoq Paninnguaq Heilmann tassani oqaatigaa filmeq ukiut sisamat suliaalluni. Tassa erniinnarakassat aallakaatitsilerputit, immaqa taama inuppassuit isaapput, ukiut sisamarujussuit ingerlareerlutit. Pissangavit? Assorujussuaq. Nerinissaat soorlu ajornalaassasoq pissanganermik. Aamma sinippianngilanga ullut kingulliit, tamatta pissangasorujussuuvugut. Suleqatigiit ikittuararsuuvugut, Kalaallit Nunaanni uanga produceriuvunga. Inuttaq, pingaarneq, Aqissiaq Nuka Simpson. Taava Parisiminngaanniit rådgivereqinikuuarput, Arnaaraq Patricia Bloch. Tassa ikittuararsuuvugut, instruktør aappaa co-producereralu peqataasinnaanikuunnginnama maaniinngillat. Una sunaana aallakaatitsunaana imarisaa? Imminut toquttarneq eqqartorneqarpoq. Pinaveersaartitsinerlu. Misigissutsit sakkortuut ulluinnarni immaqa eqqartorneqarusunneq ajortut. Eqqartorneqarput, qaqilerneqarput. Aqissiaq Nuka Simpsonip suliai pinaveersaartitsinermini sinerissami angalasarnermini inuit naapittakkani siunnersorlugit ilai aamma peqataapput. Taakkua aamma takuneqarumaarput. Qanoq Aqissiaq qanoq allannguinera, nunatsinni nalunngilarput imminut toquttartut amerlanerpaat angutaasut inuusuttut. Taava aajuna angut inuusuttoq kalaaleq pinaveersaartitsinermik suliaqartoq kajumissutsiminnik aamma. Taamaammat isumaqarsuarput assut massakkut maani takutileripput. Sakkortuvoq, aalassannarpoq. Kisianni aamma neriummik tunisisorujussuuvoq. Aqissiaq. Tikilluarit. Qujan. Una filmi Life on the Edge ima isiginnaaleratsigu misigissuserunik sunaana illit tassani takkuteriasaartoq? Ersivunga, ersillungalu qanoq pissanganeq, soorlu ajortoqalertutut misigalugu. Pissangagerujussuarakku una kalaallit nalunnginnamikku qanoq misinnarnersoq aamma oqaluttuassartaa ilisarisinnaagamikku tamarmik. Englandimi takuteqqaaratsigu una ilisarititsinertut misinnarami. Soorlu. Taava kisiat una kalaallit isiginnaartut tamarmik misigisinnaallugulu nalunnginnamikku taanna pissangassutiginikuuara qanoq tigussaneraat. Tasiorlusi aallarteriasaarpusi. Aamma ernera ilaavoq. Tassa taama pissangatigivisi. Kinaana eqqaagit? Qaffakaatitsilaarpunga, soorlu kingullertugut annaasarput Nikki. Aamma taanna qaffakaavoq assut. Nikki kinaana? Kammagilluagara taavalu ilaquttat soqulisutulli pisartagara. Ernera taavalu Nikkilu atagamik. Ima soorlu aasaanerit imaataqattaarli. Angalaaraangat aquttorisarlugu, nereqatigisarlugu, tassami qimappiarnageratsigit aamma mikisiiserli atagamik. Taava ernerma aamma assut maqaasigamiuk ullut makku qaffakka qiangaatsiaqattaarput, qaffakaatitsingaatsiarput. Ernera isumaqarujussuarmik uanga inuuninnut ullumikkut qanoq inninnut aamma tassami ullumikkut inissisimaninnut isumaqarujussuarami uani tassami soorlu uanga timinni atasoq taamatut misigisarpara asaneqarneq, akuerineqarneq, nuannarineqarneq, tulluusimaarutigineqarneq, ataqqineqarneq misigisarakku erninni taava uattut misigisaqannginnissaa uattulli inuiaqatigiit nipangiussisut akornanni nipangersagaasarluni perunnginnissaa, oqinnerusumik inuuneqarnissaa, inuit akisussaaffimmik tigusisut akornanni inuunissaa angorusullugu aamma tassami sakkortuunik nalaataqannginnissaa aallartissutiginikuusama aamma peqqutaasut ilagivaat iliuuseqarusulerninni taamatut inuiaqatigiinni tunniusserusullunga nunatsinni angalasalernikuuvunga pikkorissaanerit, saqqummiinerit, workshop ingerlanerit inuusuttunut assigiinngitsullu, inuuneq nuannernerutinniarsaralugu erninnut. Paninnguaq, uani aperaara sumi immiussisimanersut. Sineriak tamaat filmiliornikuuvugut Qaanaami, Ilulissani, Nuummi, Kujataanilu. Sooruna? Takutikkusukkatsigu aamma apersukkagut oqaloqatigisaat Aqissiap. Sumiiffik assigiinngitsunerput. Taavalu aamma assigiinngitsunik generationinngaanneerlutik. Imaanngitsoq inuusuttuinnaat, ukuinnaat, siammasissumik takutitserusunnikuugatta assut. Taamaasilluni sineriammeersunik apersorneqartunik oqaloqatigineqartunik aamma takusoqarsinnaavoq. Paninnguaq eqqaavaa sineriak tamaat angalaarsimasusi. Illit filmimi inuttanik taamatut nalaataqarsimasoq oqaloqatigeqattaarpatit. Tapersersuinerit tamanna ersittorujussuuvoq. Oqaasii ikiuerusussuseq qanoq ilinnut pingaartigaa? Aap. Ikiuerusussuseq taanna nalunnginnakku artorsarfinni, erloqiffinni, aliasuffinni nukissaqanngiffimmi ikiortissaaleqilluni qanormi sinnaarnersoq nalunnginnakku, qanoq ajortigisoq, qanorlu ikiortissaaleqinartigisoq nalunnginnakku, qamanngaanniit ikiuerusussuseq ikinnikuuvoq nalunnginnakku pisariaqartinneqartoq aamma kisimiinngitsunga taama nalaatalik. Dream about living free from my past. I have Inuuneq taanna peroriartornerit kusanarnerarpat, life is beautiful. Soorunami taama oqarpit? Kiffaanngissuseq taanna marluliaagama taavalu qatanngutipassuaqarlunga, illooqqat, nunaqqatit, pinngortitaq Kujataani nuannersutut takorloortarakku soorlu seqineq, pinngortitaq. Aajuna nuannaalerpunga takorloorlugu tassami meeraanerput qanoq kiffaanngissuseq, minguissuseq imatut minguissuseq taanna takorloortariga eqqissinartutut. Uku qaqilikkakka filmimi ilai sakkortugamik aamma oqariartuutit ilai sakkortusinnaallutik taava pingaartissimavara kusanartunik ilaternissaa aamma suliarinerani pingaartillugu inuunerup nuannarinninnera, imatut taallugu livsnyder. Tassami inuunermik nuannarinninnera takutikkusunnikuuarput. Naak ullut ilaanni sakkortusaraluartut kisianni aamma nuannaarteqarsinnaasoq taanna inuunermik takutikkusuttukuluarpoq erneralu. Soorlu taanna majuarnerput inuunerup oqitsimik ernerma isiginninnera uani qanoq sunniuteqartarnera aamma eqqaavarput. Ukiorpaaluit aamma qaangiuppoq taanna pinaveersaartitsineq, soorlu t-shirtiliortitsillutit aamma qanormaa taanna ateqarpa? Inuuneruna ikkuqarsoq. Jaa. Tassa taanna aamma suliarinikuuat. Sooruna illit taanna uummateqarfigiviuk? Taamanikkut Inuuneruna ikkuqarsoq aallartippara. Amigaatigersuarakku inuusuttutut nammineq imminut toqoriarnikutut eqqartorneqannginnera inuiaqatigiinni. Taava taamanikkut ukiut qulit matuma siorna inuusungaatsiarlunga, nukissaqarujussuarlunga, neriuuteqarsuarlunga. Tuiluaqqanik sanatitsilluta imminut toquttarneq. Kisianni inuunerup nuannissusaaneq aamma tunngasorujussuugami. Ila oqimaatsuinnaat isiginiarsinnaannginnatsigit aamma nuannersut isigisariaqaratsigit. Tassanngaanniit politikerit ataatsimeeqatigisarnikuuakka, nunanut allanut angalasarnikuuvunga, pinaveersaartitsinermut tunngasunut ataatsimeeqataallunga, ataatsimeersuaqataallunga, Livslinien Danmarkimit ataatsimeersuaqatigalugit, taamanikkut tusaanngaqanngikkallarmat suaartaatigisarnikuuarput ulloq unnuarlu saaffissaqartariaqartoq. Massakkut nuannaarutigeqaara taamatut peqalernikuusoq. Ukiut qulit ingerlanerani tassami aallartitsinikuuvoq assigiinngitsorpassuarnik oqallinnernik tassami. Kiisa maanga killippugut. Ja. Arlaannik ilanngussissaqarusukkuit takanna. Una oqariartuutigerusullugu kingullertut pujortaqattaarakku. Tassami ullut makku oqaloqateqaqattaaginnaavikkama taavalu oqaatsit pingasut atorlugu oqaluinnaavilluta. Taava ilaanni pingaarutillit pujortoortarakkit. Imminut toquttarneq pitsaaliorniarniarutsigu kialluunniit pinaveersaartissinnaavaa, kialluunniit pitsaaliorsinnaavaa, tassa imatut paasillugu kialluunniit iliuuseqarfigisinnaavaa, imaanngilaq socialiussasoq, imaanngilaq psykologiussasoq, imaluunniit socialrådgiver. Soorunami taakkua pisariaqartipput, kisianni aamma tarnakorsaat, tassami psykologiunngikkaluarluta annikitsumik iliuuseqarnikkut imaassinnaasoq alloriartitserujussuartugut, imaassinnaasoq aperinikkut, imaluunniit tapersersuilaarnikkut, imaluunniit susassaqatigiinnerit iluanni soorlu neriartoqatigiinnerit, angalaaqatigiinnerit, soorlu taama sumineeqat isumaqarujussuarsinnaapput immaqa, imaassinnaasoq inuunerani allannguisinnaasoq aamma. Uanga taanna nammineq misiginikuugakku oqariartuutigissallugu pingaartippara, iliuutsit annikitsuaqqat isumaqarujussuarsinnaapput. Ullut makku unamminartorujussuarput. Qujanaq oqaatsit. Aatsaat immaqa rollatortimut Kenneth Røde løberiikkoortoqarpoq. Qilanaarnikuutigalugu kisiannimi assakaasoqarami ajunngillat. Pissangavunga soorunalimi tamaat takunnikuuginnakku, qanoq naammassisimanersoq, pissangatigisorujussuuara aammalu tanngassimaarlungalu attortissimavunga soorunalimi taamatut pineqarnissara ilimagisimanngilluinnaraluarakku. Qujarusuppunga assorujussuaq taamatut pilluartinneqarama, paasivara ataqqinneqarlungalu asuliinnaanngitsoq inuusimallunga. Pilluarit. Qujanaq. Qujanaq. Unnummut takutitassatta aappaanut. Filmiliortoq maanga tikilluaqqorusuppara Laila Hansen. Qujanaq. Una qanoq isumassarsiariviuk? Aaggap 70-iliinissaanut atatillugu sanaqqaarnikuuara, imaanngikkaluarpoq Katuakkumik eqqarsaatigalugu. Annikitsumik tassami taava kisianni alliartuaarnikuuvoq. Taamaalilluni naggataatigut allaat Kina taama eqqarsarpa maani Katuami takutinneqassasoq. Taanna siunertaani. Filmi nammineq oqaluttuarpoq. Ila taamaattumik takanna. Illit oqaasissaqanngilaq. Piareerpisi? Aagga ukiorpaalunni silamiuni suleqataanikuuvoq, qanormita tamanna eqqaasinnaavaa? Tassa silamiukkunni pilersitseqataanikuugama maannakkullu nunatta isiginnaartitsisarfeqalerneranut aamma pisooqataasimavunga. Taava taamaalluni tanngassimaarnartorujorujorujussuuvoq. Tupinnaqaaq, sikkerartitsisinnaanngorsimallutik paasivarput. Qaammatallattiga qallunaanngorpugunngooq. Haa. Qallunaanngorpugunngooq. Atuarfimmi qujanartumik pikkorilaartumik ilaagaanni unammineq, ila unammineq pikkorippugut tassa Danmarkimi. Isiginnaagassiaq Naammat Aagga aperivara arlaannik isiginnaarnerani eqqaasaqarsimanersoq aammalu qujassutissaqarluarluni eqqaavaa. Tamakkuluisa eqqaallattaarpakka aamma ila, arlalippassuit annaanikuugatsigit. Oqaasissaaleqinarpoq soorunami amigaatigaagut kisianni aamma eqqissipput. Eqqissereersut eqqissipput aamma eqqaalluartarpakka tunniussarpassuit aamma peqqutaallutik. Ingammik Martikkulu, Marti Løvstrøm. Qujanarujussuaq uannut ajaappialluartarsimagavit illeqanngippoq. Inuuneq taama, soorlu. Taalliornikkullu aamma. Ineriartornera aamma soorlu. Imerteqatigiittarnikuunitsinnut, ineriartornitsinnut tamakkuuna qutsavigerujussuarpakkit. Maqaasinakaseqaatit. Uffe Fleischer aamma angalaqatigiillatsiartarnikuuara Sisimiunullu. Upernavimmullu. Ulfi erinnagu tulluuttarnikuuqigami eqqanga. Sinikkusussimanngilaq, angalaarusukami takusassarsiorluni. Unnulersumi sila. Leif Sundberg Immanuelsen. Tupinnartoq. Qutsavigerujussuarpakkit aamma eqqanniittarsimagavit. Ilami taasassarpassuakka amerlagaluaqaat. Inimmaallini! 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 Qaamallariatsitsiassi! Rasi Thyssen. Peqqinnissannik kissaappakkit. Tupinnaqaati inuk. Uanniit anginerujorujussuaq nersugassaanerujussuit tamakkua. Puiunnagassaanngikkaluarput. Tassa Laila oqarneratut assiliiveqarata angalasarsimagaat peqqissiminaqaaq. Kisianni tassa siulliarsuaranngornikuugatta maannakkut taamatut inerneqarpoq. Usornaqaasi ilissi assiliisartuugassi taavalu filmiliortarlusilu tigoriaannaallugillu alassanagulu tigumiarsi. Uanga taanna atortorinnginnakku. Ingerlalluakutsiorassi tamassi. Kammalaatusillaassimagutit? Aa, tungillassimagiga. Filmimi aamma oqarputit sulutit massakkut. Qasus. Tassa nukittujuaannanngilaq kinaluunniit. Aamma tarnigittuaannanngilaq. Soorlu naggammik oqaaseqarninni oqartunga sorsuttassaqartorujussuusimavunga ingammik spiralersinneqarsimanerma kingornatigut meerartaanngisaannarama. Taamaattumillu immaqa aamma meeqqanut sammisartorujussuusimavunga. Taava apeqqut annernarnerpaaq uannut apeqqutigisinnaasaq tassaavoq meeraqarpit? Soorlu. Oqaasiinnannguugaluarpoq. Soorlu tamakku atornerluaanikuugavit imaluunniit. Amerliartortaramik inuit eqqarsaataat. Naamik atornerluaanikuunngilanga. Kisianni maannakkut pilluaqaanga. Angangujunnguaq! Anaana pikkorissuutinnguaq! Lailamik isumaqatigiinnikuuvugut. Una isiginnaarneqartoq arnaqatinnut spiraliteqatigisimasannut. Tunngatikkusullugu nukissaannik pajoqqikkusullugit, pajuttarusullugit, imertertarusullugit, taavalu kalaaleqatik inoqatikkalu taava qinnuigaakka tapersersoqqulluta. Aamma paasivara angutit aamma tapersersulersimagaatigut qaanillialluaannarniarput maannakkut. Suliaq una naammassisariaqalerpoq, arnaqatikka pilluaritsi ilissi pissarsi. It's hard to be a nissimag. Aamma tassa katappapuppa nakaalititeq, nakaalitipultila. Ting! Aamma naalanngitsuugatta. Silatangiaasarnikuuvugut, utoqqatseraluarpunga utoqqarnut. Katappapuppa nakaalititeq soorlu ila naammakkami. Aamma inuuissiortooraangatta. Katappapuppa. Ilissi nangiinnarumaarparsi. Taava taallaat puigoraangassiuk katappapapoq tassaasi. Naggami katappapapuulerpunga. Aat. Katappa papuppa nakaalitsiteeq, nakaalitipuulitila.